Ungil tutau e Palau Wave Radio, ungil tutau e Sadoi me a re staff er kau. Ak mera el madu el kuk ngar er a ta er a dauch er a ureor. Me ng sel bebil er a taem e ak mer tia el radio el olab a bebil er a ureor, ng di chelechang e tia kora ureor el di ultuil el di ngak. Ng soak el mo remurt el mo er a tekoi el buai er a chelsel Oreor. Me a uchei er a domuchel er seikid e me kusus er a Bilung me a Ibedul, me a Ebil Reklai, me a Reklai, me tirka el rokui el merreder er aika el beluu. Le ng diak bo kulekoi a betok el cheldebechel, le tia el Oreor a mui er a rechad er a Belau el rokui a ngar er a chelsel me a dirrek el chad er a ngodech el beluu. Me ng ak dechor er seikid e ungil tutau el mo er a rechad el kiei er a chelsel Oreor, me a rechad el kiei er a Babeldaob me a Eouldaob, e me tmuu er a chelsel Oreor el me oureor, te mo meruul a chelsengrir, e kuk mo er a ikel belurir. Ak me dum e Sadoi el ng ak meketeketang el oureor er a beluu er a Belau, ng mla mo 25 years el kngar er a public health. E betok a urerek el mla er a government, e dirrek el mla mo 10 el rak el kngar er a private, el orurt a di ureor er a beluu. A urerek, a klou el urerek el ngar er a chelsel Belau, a mesuub a teleteled a dekei er a maori er kid, e omes er sel health er a chad. Sei a urerek er a mla mo 25, 25 el rak el kureor er a beluu er a Belau. Tia el Belau, me kuchais er kemiu a kot el klebokel el mesisiich el beluu. Le kede ngar er a chelsel, e sebeched el odars a ikel klisichel a beluad el mo er a beluulechad. Me sel dosaod e Sadoi er a klengar er kid, kede omes er a environmental protection, sel mengedmokl er a lukel a klengar. E dirrek el omes er sel human health protection, sel kedmeklel a bedengel me a klisichel a klengar er a chad. Aikakid el tuu el tekoi a kureor el ousbech er a mla mo 25 years el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng aikakid el tekoi a dodai er a ureor el soak el me oltuu er a chelsel a beluu er Oreor el oeak a ta er a teletael el omes el uaseng a bo kngeltengat me bo knguu tia el kingall er a legislature er a chelsel Oreor, e ng mekera domeob a llach el sebechel a sel obis er a governor el otutii, me ng ngar er ngii a chad el sebechel el kiei er Oreor el dechor er seikid el environmental protection, e dirrek el sebechel ngoriakl e ngosechekl sel human health protection er ngii. Aike, seikid a uchul ak mermadum el ng a part er a urerek a mesuub, a mesuub a delengchokl er a chelsel a beluu er Oreor, le sei a kot el klou el basio el ngar er ngii a delengchokl er ngii. Me ak dirrek el mla mes a olang el uaseng ngera kedmekill. Me sel momes er sel ngar er ngii sel ultobed er ngii er a Facebook, me a ngar er a newspaper el ngar er ngii a ikel ureor el soak el mo meruul er a chelsel a, ak lsekum ak mengilt el mo omtechei er kemiu, e dirrek el omtechei er ngak. I see. Le ngak a soak el kiei er a chelsel tia el beluu el ngar er ngii a kdechor er ngii e ng mo ungil a health er a ta er a ngak me a rengelekek me a ta er a rechad el me tmuu er a chelsel Oreor. Ng ngar er ngii a tekoi er a Ngebard e Sadoi el urban health. A urban a tekoi e ak kmal ousbech a ngeso, me lsekum ke ngar er a orrenges e deka debetebet a uldasu er se ngera urban health. A urban a sel kora teletael er a rolel a delengchokl er sel mla mo klengebard e mo meseked a basio. Me a chelsel Oreor a urban. E ngak a ngalek er a Tngerongel, e ngalek er a Lebuu Street, e se ta er a mle mereched el urbanize el part er a hang er Oreor. Ng di kmle, se er a kmo er a Tngerongel e ng dimlak el urban. E mera el mei klungar er dil e mechas el urban. Me ng ngar er ngii a kmedengelii se kid el change, me ng ngar er ngii a ikakid el experience er ngak el mlo keroul er a Tngerongel. E di kiei er a chelsel Oreor. A urban health e Sadoi a mesaod er a knguu el mo uasei, sekum kede mesa environment er kid, sel physical environment, ngera de kudmeklii, e ng mo sebechel el ungil a delengchokl, me ngike el chad el ngar er a chelsel sel delengchokl a ngoriakl a klengar er ngii er a tekoi er a health. Me ng ngar er ngii a urban living, sel de kiei er a chelsel tia kid el environment el mla mo kora delengchokl er a klengebard. E ngera ngar er a chelsel. Me ng ngar er ngii aike kid el ureor el ki mla moruul el obengterir a rebebil er a rechad, a omes el uasei ng ngar er ngii a dousbech a sesei el ngeso el oeak a llach, e ng mo er ngii a kora simple housing standard. El dirrek el omes el uasei sel bo er ngii a, sel bo lemeseked a beluu, e Sadoi kede dirrek el omes er a tekoi er a emergency, me a tekoi er a secher, me sekum ng simer a kekerei er a wheelchair, e ng kirel uldesuall. E ng diak di uldesuall, e ng kirel kedmekill. Aika basic standard. Sekum ke ngar er a, ke meleng a blai, e moleng el ngar er ngii aike el basic amenities, aike el dousbech el mekiis e mengedmokl a klengar er kid e tuobed el mo oureor, me a bengio, me a nangas, olchelubel, um. Dirrek el tia el Oreor a kot el klebokel, le ngar er ngii a parks. Me ng kede oureng el uasei ulekum ng ngar er ngii a sebeched aika el family el ousbech a park el di ua, ak kmal medengei e Sadoi se betok a rechad er Belau a tuobed el mo er a ngodech el beluu. E omes a park. Ng ungil kldmokl, e omes el ngar er ngii a rechad me a telungalek er tir el dengchokl er a park, e diak a komi, e ngar er ngii a olterau a kall, e ke mecherar a kelem e di kudmeklii sel komi er kau, e feel safe. Ke mimokl el ngar er a chelsel milil, e enjoy sel environment. E sel bo lekebesengei e ng on a light. Ng sebeched el kora mo merek el oudiner, e tuobed el ongalek e mo er a Long Island me kede walk, e melai a lluut, e kuk merael. Me aika el, tia el chelsel Oreor a kmal betok a mla er ngii. Me ng dirrek el kid el omes er sei kid el se ngera safe spaces. Me ng, ak mengilt, ak mera el olengit el ta er a kot el bo kuruul er ngii a seat belt. E sel seat belt a llach a mo oltaut er ngii a mo mekall er a chelsel Oreor, e ng kirem el ou seat belt, e kirem el ngelekem el ngar er a car seat. Le oumesingd el accident e Sadoi a dirrek el di dubech er a chelsel Oreor. Le sel kid el tekoi er a, el uase kede urban, kede kora meseked, e betok a mlai, betok a rechad, betok a doruul. Me ng kired el kudmeklii sel, el mo ta er a kot el ureor el derellii a debo er a Olbiil, el uase kede otutii, e mo llach a doumekall e dou seat belt. Me a rengalek el ngar er a chelsel a mlai a ngar er a car seat. Aika el lights, e Sadoi a omesuub er a research, aika el lights, street lights. A lengar er a bkul a rael, a lengar er a chelsel a hang. A lights sel momes er aika el omesuub er a urban development, me a urban planning. Engdi ngolang er a se sum ke tmuu er a beluu, e ng betok a street lights, me aike el kora mekekerei el rael er a secondary road, ng ngar er ngii a street lights. E ng ochotii el uase tia el beluu a merau. Ng diak el merau el uase ng betok a ududel. Ng merau er a klengar el ko leisure life. Me ke ngar er a chelsel a urban, e mimokl el sebechem el mekiis e kudmokl aike el rokui el ngerechelem, e ng di ngar er ngii a techellem el kiei er sei kid el Maori, e ngar er ngii a deuil a rengum. A kumdasu a leisure living a deuil a rengum. E diak a sebekreng er kau. E diak a sebekreng er kau. So when you feel safe, e a health er kau a mo ngorbab. So, aike kid a sel kumes e ng part er aika el ureram el mla mo urerek el dirrek el mla mo teruich el rak e ko a mekekerei, ng di ngolang er a meklou el outcome er a chad er Belau e de kiei er a chelsel Oreor. I see. Pearl. Ak medengei el kmo se aika kmal meklou a belkul el ureor el moruul. E medengei el kmo se ng ngar er ngii a research el bla mruul el kirel omesubel a delengchokl er a chelsel a beluu er Oreor. Aike kmal meklou a belkul. E a kumerang el kmo se ng kirel aike el omesuub el bla mkedmokl el kirel ngar er ngii a techellel el mo soad er a chelsel a olbiil er a llach. Er a diak el di el olbiil er a llach er a ua beluu er Oreor, me tia el national government, me aika el bebil er a state. Le ng kirel mo er ngii sei kid el kora standard. El kired el, ng sebechem el ouchais a bebil er aike el oblamues el okiu aika kid el dmolech el omesuub el okiu a research me a science er a chelsel a delengchokl er a beluu er Oreor. Oi, ak mo melasem el kuk me chelaol. Ng di ng Ak medengei el ng diak el soam el olab aika el ureor el moruul el mer tia el campaign, ng di Pearl, ng kired el, ng kirir a rechad el mo medengei aika el omesuub el ngar er ngii er a chelsel a beluad. Le sel bo lodengei a rechad, e ng sebeched el mo mesaod aika el tekoi, e ng sebeched el mo er ngii a klisichel el meruul el okiu a llach, el okiu tirka el omtechei er kid me a lsekum ng sebechel e di bo mtouch a bebil er aike el omesuub e ng ungil a bo dodengei. A ta er a dodengelii el klou el omesuub el rirellii a rechad er a Ministry er a Health er a 2017. Me kede omuchel el medengei el uasei, ng kora ngelekeled a dosaod a NCD. Non-communicable disease. Keldelbuu, me a resukal, me a high blood, me a cholesterol. Aike kid a kora rakt el ngar er a chelsel a beluu er a Belau, e klou er ngii a ngar er a Oreor. A uchul ak mo mention er ngii a national government a mla subed, e ochotii el uasei, ng kedmekill aike kid el tekoi er a rakt, el kora betengel a rakt. El keldelbuu, ng sebechem el merael e keldelbuu, sebechem el merael e sukal, sebechem el merael e high blood, sebechem el merael e cholesterol, sebechem el merael, ke dirk omais, e dirk ngar er ngii a klisichel a bedengem. Di lak de kedmokl aike kid el rakt, e ng mo uchul a ta er a domekedong er ngii el uasei, ng contributing factor el mo er a delengchokl el ngar er a chelsel a urban. Aike el mo uchul a rakt, e ng mo chebuul sel delengchokl, sel ngar er a chelsel a telkib el meseked el basio, el ua chelsel Oreor. E dirrek el bo er a Honto, e ng dirrek el chitechetur sei kid el delengchokl. Me a ta er a ureor el ki mla moruul er ngii el meketeketang e Sadoi a omes er sel tirke el kot el mechitechut el chad el kiei er a chelsel a beluu. Kede omekedong er tir el se vulnerable populations. Me ng ngar er ngii a remechuodel, me ng ngar er ngii a homebound, me ng ngar er ngii a rengalek, me ng ngar er ngii a redil. Me sel ki mo olab aika kid el udoud er a outside el ua mla udoud er a grant, e ng ngar er ngii a llechul. Me aki olab el omes aike kid el vulnerable population. Tirke el, aike el population el diak el sal mesisiich er a chelsel a beluu. A uchul aki mesuub er ngii, e dirrek el meruul er ngii, aika ocholt a olang. It's called indicators, health indicators. Ng mo ochotii sel klisichel a beluu el uasei ng mekerang el ongedmokl er tirke el kot el mechitechut. Le kid a oba a system el me a kabelment el kired el ousbech er ngii el mengedmokl er sei kid el kot el mechitechut el part er a beluad. Me ng ngar er ngii a rechad el ngar er a blirir el kmal metacherbeserir. Ng ngar er ngii a chuodel, ng ngar er ngii a limited mobility, ng ngar er ngii a das el omais, bedridden. E ng ngar er a ikel delengchokl el telkib el metacherbesul el diak el sebechel el otekur sel secher. Me sel chelitechetul a blengur. Me a uchul ak dirrek el mo mesaod a isei kid el urban living, a food connection, a Ministry of Health a kmo er kid el uasei ng diak a chad el kiei er a chelsel Belau el sebechel orrengelii sel kall el ngar er ngii e ng mo eou er a bedengel. Me ng di kede olengesonges a a keled er a dola, a donga fruits, me a donga iasai. Le ikei kid a ledu er kid a toktang e sadel el uasei bo mongang. Me ngera uchul e ng ngar er ngii a ngelsengesel el klou el ngesonges. Me ng ngar er a ngalek el mo er a klou el chad. Me a ngar er a klou el chad el mesisiich a bedengel, e kede di olengesonges er sei kid el telkael el kired el oltuu er ngii er a bedenged er a bek el sils. Ng di el sel Oreor e diak kotik a ilechal iasai er a chelsel. Tia kid. Obo er a stoang me ng diak, omerael a delongelel a blil me ng diak kotik a dellomel. Ng uaisei. Ng ngar er ngii a ikei kid el domekedong el uasei food connections. Ng ngar er ngii er a, el domekedong el uasei urban gardens. Aikang a obo er a meklou el beluu, e ngka ng ngar er ngii a roureor el obengkek el, a kureor el obengterir, e tirka ua Doctor Yano, me a rua Seba Tiop, me a Joel Toribiong, me a Rumi, me a Doctor Kitalong, Chris Kitalong. E ngka kid el Chris Kitalong a toktang er a tekoi er a duch er a science, me a dellomel, me a kar. E ki mla metik er ngii el uasei, sei kid el sel Oreor el urban. Me se kede, me ng chetituokel a rolel a dengar er a sers. Mekerang e deruul aikang. Me ng ngar er ngii el program er a Koror State. Di tia di program. Imagine, ke kmal di omtab er ngii e sadoi. E kmal mo rullak me ak kmal mo smile. A derellii el mo llach. El uasei a ngii di el delengchokl er a chelsel Oreor. A lsekum ng start el beches, e ng kirel ngar er ngii a basio er a urban garden. Le urban garden a diak el sal ousbech a betok el space, el ngak bo, bekbel a blim. E sebechek el bik. E sebechek el bik, e sebechek el ngar er a bebul a cheduem, me ngii di el bo er ngii a techellem el mo ritmii sel napa, sel el kiuri, sel ngerang klel el mo loia er a bebul a tebel. Imagine er sei, se klou el tekoi er a leisure living. Kede kmal mo merael er a deurreng. Me ng ngar er ngii, se mesa el mo er a New York City. E ak kuk se, se me te rullii er a chelsel a Cuba. Se me te rullii er a chelsel a Chicago, me ngak a mla mo er a Denver, a beluu el kusuub, e ng te convert er tia el mle mechut el airport el mo ua klungel a chelsel Oreor. Ngera me ng diak el sebeched? Ngera me ng diak el sebeched el kede 15,000? Ke melekoi e ngak a melatk er a 10th anniversary er a Constitution er a beluu er Oreor. E mla er ngii a remechas el mla er sel committee el oungerachel er sel program. Mla er ngii a delad er a Mirail Gabriela me a Ochob, ngera sel diall. Tirke el rirellii a bek el obliil er Oreor el bek el chad el se ngar er ngii sel ngklel a menges a kldei el kall. Ka mesang. E kede mo er a Asayuku Rand. Me ng mla er ngii sei. Me a President Nakamura me kmo kom milekera kid di tia el uaisei. Uaisei. E ngera me ng diak el sebeched el, a lsekum kede okiu a llach e le ng kuk mla mo diak el sebeched, a ngera mo aika el tekoi a llach. Ng di chelechang ng mla mo kired el remuul el okiu a babier, e ngera me ng diak el sebechel a llach el mo tekoi. Sei kid el urban garden e, Sado, e aki mla test er ngii. Olab a bebil er a program. Shout out to Koror State, me a chad er a PCC. Ko aki kom mle er tiang me a chad er a Sers Ed. Se kirel mo mesisiich. E kirel mo mesisiich, e ak dirk, aki dirk meruul er ngii el program el mo er tirke el. Ng di sel ki bo mliang, e sel deuil a rengul a chad. Regardless er sel income bracket er ngii. Sei a kot el kilsang sel denguu el mesterir. Le kede di help el start, e tir a. Me tia el omesuub el kim mla mo merek er ngii, Sadoi, aki mo oker el uasei, sel lmuut sel napa, sel kiuri el mdelmir a blim, me sel kangkum el blemur a meklechem el mei. Ngera, ng ua ngera klungel a, how important, ng ua ngera usbechel a delengcheklem. E ng almost 80% er tir a se ng kot el klou a ultutelel. Essential need. Me aki medengei el uasei a urban garden a diak el supplement. Ng part er sel everyday basic needs. Le ng klou el chad a kmo, e kid tia el di remurt el doldekedek. A dirrek el uchul e ng soak el omesaod er tia el urban garden a ng kired el start er a chelsel a obliil, e mo own er a process el produce a keled. Le mlo metik er ngii el uase, aika el omesuub. Chad er a ngodech el beluu a own er a process er a omellemel a keled. I see. Te own aika el siobai. Me ng klou el displacement er kid. Le kekerei el me klou e ng diak a ngodech el chad el omekeroul a keled, ng di kid. Me chelechang ak medengei el uase ng commercial, me alta ng ngar er ngii ngike kid el ngalek er a blai el mo agroforestry or agriculture scientist er a denguu tia el table garden el nguu el mo er a blai. E ng mo sebechel el tobed e ng er a skuul e ng own er sei kid el business. E employ er tirka el chad er a ngodech el beluu. Le ng omes er ngii a le ng omes er ngii, le ng part er tia el everyday life. Aike kid, aike el olang el uase ng mekerang a dongedmokl a beluu el mo er sel leisure living. Aika ng okiu aika kid el research el moruul e kom tia aika. Ochoi. Me aki mo pilot e dirrek e metik. E lak dirrek el mesaod er sel physical living. E kid a medengei el kmo te betok el chad er chelechang a chad er a ngodech el beluu a ngar er a Belau, el chad er a ureor. Ng di sel kumes e a kabelment er kid a ua el tirke kid el chad er a ngodech el beluu. Me kede nguu a chad el nguu el mei el chad er a sers, me a mesei, e mesa blil. Kirel ngar er ngii a standard er ngii el kirel oubensio, kirel ngar er ngii a bet er ngii, kirel ngar er ngii a mado er ngii el ungil outelii, kirel ngar er ngii a ungil olchelubel er ngii. E kede mesa a transportation er ngii el mo oureor me a mei, e mesa dongu er ngii. E a lebo er a vacation er a blil, e kede meleng er a skoki er ngii el mo e mei. E ng di sel kuk domes er a Belau, e ng sebeched el kiei er a blai el diak a ngera er ngii, e a kabelment er kid a diak a llechul el protect er ngike kid el chad er a Belau el ngar sel delengchokl. Ng ngar er ngii a omesuubiu el mo soiseb er aikang? A urban health el omes er a physical environment a dirrek el klou er ngii el osengam a ngar er a sel physical environment, sel delengchokl, tia el blai. Me tia el maurir tia el blai. Me ng kedmekill a llach. El ng diak a do, ngar er ngii a national government er a ngar er a mong a omes er a housing code. E a housing code a sel domes er ngii sa do, e ng diak sal expert er ngii, ng di ng klou el tekoi. Le ng mo involve er a engineering me a ngerang, ngklel me a ngerang. Me a tekoi el, a kuk di nguu el me omes er a ikel mla kues el sel kurael el oureor. E ng di standard, housing standard. A chesimer ng sebechel telang by telang. Minimum standard. A medal a tuangel e ng sebechem el rullii me ng, even though ng dirkak a bo el ngar er ngii a sechudel me a ubeng wheelchair, di mrellii me le accessible er a lebo er ngii a emergency. Me le ng dirrek el ngar er ngii a blai el beches, e te longakl er bab, e sel el eou er ngii a, me ng dirrek el stairs, me ng dirrek el narrow. Oi. Me ng kirel mo er ngii a ikakid el, e tia a uchul e ng ungil a bo doltaut er ngii el mo llach, sel bo dodengchokl e bo domes er ngii, e kede mektebechii a ungil synergy. Kede mo nguu a engineer, mo nguu a chad er a emergency, mo nguu a chad er a hospital, mo nguu a chad er a school. Kede udelii e mesa le tiang a physical environment a dekedmeklii e ng mesa techellel a klengar el omes er a social health me a ikel rokui el dousbech e mekiis e mesisiich a bedenged. Me sekum ng diak dorecher er sei kid el physical environment, e ng meringel er kid a mekiis, e mo mengedmokl a ikel next el dauch er a klechad. Me ng klou a ultutelel a lengar er ngii a basic el standard er a housing. Mo lmuut er a chad el ousiobai er a chelsel Oreor el rent. Sel bo krent er a blai. Ngera ikel basic memories el kirel ngar er ngii me ng support er ngak e ngak a harau er kau. Ia, ike kirel mo er ngii a llach e Pearl. Le Koror State a mla mo sebechel di ngii el remuul a llechul el kirel a standard er a blai el ngii. Le tirke el kot el a sebechir el dedung te mo victim, tirke el chad el meleng a blai. E merekong e diak a standard el oterekeklii sel ngii el blai el kmo ng kirel ngar er ngii a ungil bensio, kirel ngar er ngii a ungil access el mo er a chelechulubel. Aike kid a kmal basic se bai kede mei el mesterir a rechad er a ngodech el beluu, ng di diak dengai el mesterir a rechad er a Belau. Ng uaisei. Ng kired el practice kindness. Se project er kemam. Ng kired el practice kindness. Le ng kired el sel dousbech er a tekoi er a ngebard e Sadoi me kom dirrek el ngosukak er sel improvements el loeak a urban planning and development. Sel dorael el mo chad er a ngebard, e dorael el mo meseked el tia el Oreor, mo ousubes er ngak, ng di tia el Oreor, e kemiu el chad el rokui el orrenges. Tia diak el sebechel el mo diak el klou el beluu. Le ng tiang, tia ikid a, tia ikid. Tia sel tekingir a rengalek e Sadoi, sel te kmo sel kmal. Sel kmal, e rokui a ngar er ngii. A hospital, me a stoang, me a delengchokl, me a mlai, me a delengerengel, me a klungiaol, me a, tiang a urban. Sei kid a clinic er a Doctor Kuartei el mla mo dechor. Le ng diak a mo bai el mo cheroid e a rechad el lorael el mo cheroid e le osiik er kau. Me ng kired el omes er tia el ngar sei kid el kemanget el osenged er ngii el urban. Le ng ngar er ngii a me a urban settings, ng ngar er ngii a urban el ua, el sebechel el ungil. Sebechel el ungil diak de medakt el merael. Sebechel el ungil el mekiis, e mesisiich a rengeleked. Le ng a youth a ngar tiang. Youth. Ng uaisei. Bo er ngii a entrepreneur center er a chelsel Oreor. Me ng sebechel a ngalek el me tmuu e omes el se ng, ak bedul ker e mekera bo kusiobai. Mekera bo owner el di olterau a kiuri. E kam imagine a ke melekoi e ng di Irene a mla muchelii tiang. Uaisei, sel doureor. Sel doureor. E kirel kora ngar er ngii a policy me a el mekedmokl el kirel a ua ikel program el ngar er a, ng kmal ungil el ngar er a state level. Le kede medengei el kmo national government a kmal betok a program el tir a orrurt me a service el provide. Ng di ng locha kuk mla mo kirel a state el mo er a next level er a ua ikakid el omesiungel a delengchokl. Uaisei. Me a teletelel a ureor me a siobai. A uchul a kumesaod er a youth, a Koror State er a kot el mei el ngar er a Merikel e ng ngar er ngii a youth office er ngii. Me ng mesisiich el government. I see. Le ng ngar er ngii a telengtengil a rokui el tekoi er a government, ng di ng ngar er ngii a youth office er ngii, ng ngar er ngii a staff er ngii, ng ngar er ngii shout out el mo er tirke kid el oureor over the years el support er a The Will to Live campaign er a every year. Ng di ng kirel lmuut el mo er ngii a otbechel a uldasu el kudmeklii a rubdois el mekekerei el chad er a chelsel Oreor. E tia diak dosaod er ngii e Sadoi el uaseng ke ngalek er Oreor me ke sengkio er Oreor. Tia mo er a rechad el rokui el kiei er a chelsel Oreor. Yes. Ak locha mla lose a sengkio. Ng development er a human development er a youth. Sei a kired el omes. Me kid omes er tia el urban development er Oreor e Pearl e diak el sebeched el kora ua de ignore er ngii me a lechub e kede melai a osenged el mo cheroid er ngii. Le ng affect er a rechad er Oreor. Me a re diak el chad er Oreor el dmak el ngar er a chelsel tia el beluu me ng kirel ngar er ngii aika kid el standard el tabesul el mo er a rokui el chad. It takes a policy to do it. Yes. Sekum a chad a tourist a kmerd, e mesa beluu el betok a street lights er ngii, e ngar er ngii, e tir orrenges a chisel a youth entrepreneurship program, me a youth urban garden, and it becomes an urban tourism. Me ng ngar er ngii, e ng mo betok aike kid el ngeso el sebeched el mei el dirrek el lak el mecham a rengmiu, e kede mera el mo ngebard. El chelecha el taem e kede ngebard. Kede kiei er a chelsel Oreor el ngebard. Kede di melekoi a tekinged, ng di ng kired el remuul a llechud me ng diak de displace er a rengeleked. Me a diak de displace er tirka el dirk kiei el milengiis a chido. Ng di sel de lak de dekersii el mei e dekedmeklii el olab a beches el duch me a beches el uldasu e kede tomir. Uaisei, ng di ng kirel bleketakl e Pearl e kid orreked er tia el klebelau er kid. Ng di ng kired el adjust er tia el klengar er kid, le ng ngar er ngii a globalization er a beluulechad. Aike el ngar er ngii er a Europe a de share er a chelsel Belau. Ng mla mo merael el di mo kerud. Kid er tia el mlo soiseb er a COVID-19. Mo osisiu a kerud er a beluulechad el rokir. Me aika kired el mereched el adapt, me ng metiko a rechad el ngar sel barem. Le lsekum ng diak dekerekikl er tirkei, e ng diak el sebechel a beluad el mo ungil. Uaisei. Sekum a beluu a mesisiich el kudmeklii ngike el kot el ngar er eou el mechitechut, e ng mesisiich el beluu. E ngii a diak a bo lo breathe er se kid el chelitechut. Aika el tekoi er a chelitechut er a delengchokl, sel dosuub a science a subedid el uase sel lak mkedmeklii e ng kora teretel. Ng dubech er tiang, e dubech er tiang, e dubech er tiang. Ng kora mo teretel. Aike kid el chelebuul er a delengchokl. E a tekoi er a ngebard e mo subes e, we creating slums er a chelsel a pristine paradise. Kede lak dekedmokl a delengchokl el mo mesisiich, le chelechang mekesai. A kumerang el se ng sebechel e ng mekesai. E sebeched. Kid a merael el mo mekesai a rechad er Belau. Ng di tia kid el standard er a klengar el bla desiseb er ngii, e ng kired el ousbech er a rengodech el chad el me melik er tia el klengar er kid el dousbech er ngii. Me ng kired el kmal mo meduch el remuul aika kid el policy me ng diak bo de mechoit e de ngar er a chelsel a beluad e Pearl. Uaisei. Ng kired el mo blak a rengmiu e omsiseb er tia el olbiil e, you know, ng di kid a kired el kudmokl aika, ng diak a rengodech el chad el me kudmokl er kid. El me kudmeklid. Ka mo el mo me kede kuk mo le ngelakl. Ng di ungil aike, ng kired el mo e mei me kom ouchais aike el research el bla meruul. Me aike el ureor el moruul el ngar er a ikrel a government. Le ki a sobechakl a klengar a ta el chad me se rengul a chad el sebeched el okisii el mo doai el kot el meklou a belkul. Ng meklou a belkul e ng dirrek el sel ki mo oureor el obengterir a rengalek. E tirka el ngalek a beches el lens er kid. Me ng aki ousbech er tir el te ngar er a skuul a PCC e me tmuu er aika kid el research e omes, ousbech a technology. Me te meduch, me te er a olang e Sadoi er a sel mulekoi er ngii el se kede di mla mo osisiu el chad er a beluulechad. A cell phone. A cell phone a dirk mlo kora klou el tekoi er kid. E mo er ngii a cell phone, e chelechang a improve a communication er kid me ng data. I see. Me ng kede di dengchokl e online, om ngar er a kemeldiil, me om ngar er a meeting, me om ngar er ker, me kede di online. Me a information a mdiderurt er tia el social media. A ta er a ngerachel a make sure e ng diak a de mechoit er a tekoi er a global issues. Le rechad el rokui a di olab. Me sekum e ng diak dousbech a urban planning and development el oeak a legislations, e sei kid e ng kede create a urban poor. Sel chelebuul el ngar er a beluu el meseked er a rolel a delengchokl me a transportation me a communications. Me sel ta er a kmal ungil olang el se kede kmal mla mo mesisiich el part er a beluulechad a cell phone. Le ng diak a chad regardless er a income bracket. I see. E a ngar er a mong e kede medengelterir a ruu cell phone. Me a ruu dengua me kede mo er a Me a ruu dengua, o landline. Me a ruu TV. A ruu ualu. A ngar er a mong radio, kede mo kldibel er a chimo el blai me orrenges a radio. Uaisei. Yeah. Ng di chelechang aika el technology a mla rullid el sel mulekoi er ngii, se kede be part of the global community. Kede mla mo chad er a tia el klou el beluulechad. Me ng diak el sebeched el diak dousbech a beches el uldasu. Le ng diak el beches el uldasu, beches er kid a bo doruul, Ng di mera er ngii, ulekum kom omtab aike el blekerdeled er a rechad er a Belau er a ngar er a mong, e aika urban planning. Aika kid el urban planning. Ng di kede kuk di mla mo ongebar, kede mo change a ngklel, ng di aika dimlak a ngklel. Aika di mla er ngii, e te di remuul. Oi, ng di chelechang kede kuk ngar er a beches el beluulechad me kede ousbech a ua urban planning me a development. Me ng kired el kudmeklii a chelsel Oreor, e sel dekedmeklii a chelsel Oreor, e a Irrai a subii. Le sei a next el urban, actually ng mla mo start el urban. E a next, sel derellii e mo mes, e mo olterau er tia el Belau e ng start er Oreor, e urban tourism a ta er a kot el klou el lomsaseb a revenue, e diak sal mo mesaod a revenue le ng diak economist. Me ak di ngar er isei kmeduch er ngii el di tekoi er a health me a well-being er a chad el kiei er a chelsel a beluu er a Belau. Hashtag Better Life Oreor. Sei kid a lebeskak a rengalek. Oi. Hashtag Better Life Oreor. Ka me bo kuker er kau tia el ker el mla er a chad el omekedong el mei. Er a uchei er a omelemolem e Pearl. Tiang a melekoi el kmo se ng mla er ngii a interview er kau el obengterir a rechad er a Island Times, e kau a mle respond el mo er a question el kirel a bebil er a rechad el domekedong er tir el kmo te mesaik e kirir el smiik a urerir. E mo diak el di lultuil er a government. E a answer er kau a kmo uasei, a lsekum kede otobed a kmal mui el klisiched el mo er a rechedad el ua ikel doruul el mo er a ngikel, e ng sebeched el improve a health er a community er kid. Ngera mle belkul a tekingem er sei? Ngka el ngikel. Sel kulekoi er ngii, e Ruebechelel e Sadoi, a environmental protection a kmal ngar er bab. Ngak a ulemuchel er a career er ngak el ngar er a environmental protection. Le kumerang el uase se, sekum kede kudmeklii a Belau me ng diak el sel de develop, e ng diak el metemall a debed el alta me kede meridmem er ngii. Ngak a ulemuchel er a career er ngak er a environmental protection. E move el mo er a environmental health, el mo er a human health, mo er a public health. Le mlo medengei el uasei, ak milechellii a chimo el ngalek. Me ak mlo medengei el uasei, sekum ng diak de protect er a human health, ngka kid el ngalek el ngak a kuchellii, e kiei er a chelsel tia kid el pristine paradise, tia kid el environment el mla ki mesisiich a llechul el protect er ngii. E ng ua ngerang a future er a Belau. So it's a personal experience. Me a uchul ak dilu er a ulusbech er a ngikel, ng betok a llach el protect a ngikel. Me a season open, aika mera el betok. Me ngera me ng diak de nguu sei kid el klisichel a rengud el nguu el mesang a chad el mechell er a Belau. Sei kid el, me aikang a le se a kekerei el meklou, e ng kiei er a Tngerongel, e sel human health protection er ngak a mla er ngii. Ng diak a chad el diak el dul er ngak el uase kau ke mera el mo er. Bo betek el keruebet, a litil a mlai. Me ng lak mo ilir a rael el uaisei. Lak mo ilir a rael el uaisei. Me ng betok a sei kid el human health protection. Me ng ak medengelii sei kid el protection, ng di ng ua el kora olengesonges er tia kid el beches el klengar er kid er a tekoi er a llach. Le ngar er ngii a betok el services, ng di ng diak a sobecheklid er sei kid el human health protection. So, sel momes a human health protection, ng kirem el omes er sei a sidewalk ng safe. A obo er a park ng open. E obo ng safe, e diak a komi. Sebechem el mengedub. Sebechem el tela klok e ke merael el mo er ker, el mo er a stoang, e diak a feel el se ke merot. Aike el environmental change, el physical, a mo support er sel human health. Me ng aika betok el uldasu, ng di ng kired el omuchel el practice kindness to ourselves. Kired el chubechub el kired. Le ng kede mla kudmeklii a Belau er a environmental protection el kmal mo er bab. Me ng kired el olengesechekl er sei kid el human health el mo osisiu. E sei kid, e kid a sebeched el experience a well-being me a leisure living. Tia imis e kekerei el basio in terms er a moving space. Ng uaisei, ng di kid April a ngar er ngii a ksei er kid. Kid a rechad er Belau. Ng kmal mo meringel a delengchekled, ng di kede kmo ng di ungil besul. Uaisei. E aika kid el betok el molekoi el kirel a sebecheklel a ureor el kirel, a mera el kirel el remuul a kirel el mo er ngii a llach. El mesebechakl el ng kid a di uaisei ng di kede kot el metacherbesul a betok er kid. Ngak me ak dirrek el kmal ousbech a ngeso er aika kid el bek el simple standard el dodengei, ng di ng diak sel lotutel el okiu a llach, me a rechad a mesaod er ngii, e ng di ng diak sel mesisiich el force el rullii me kede mo practice er ngii e ngar er ngii er a chelsel. Ng diak a rechad el mesaik, ng sebeched el choose el mesaik. Uaisei. A uchul e kede mo metacherbesul e mo meringel a rebebil er a rechad el omes er a bebil er a rechad el uase te mesaik. Sel ngar er a delengchokl me sel basio el kmal metacherbesul. Uaisei. Ng diak sebechem el mekiis e uase, hale bo kukerang. Le sel environment a diak el support er sel klisichem. Uaisei. E a chelebuul a kos a omelim el rong. Me a ngodech el tekoi el mo. Uaisei. Tomellii tia el ungil klengar. Ng diak el soal a chad el mo, ng di ng ua bo lak a choice er ngii. Uaisei. Chelechang, chelechang a rechad a kumais el oureor e a rechad a mesaod er a cheral, a ngar er a mot e se cheral a tuna, ng mmasech. Chelechang a cheral a dengki le ngilasech. Me ng mekerang a debekiis e de mesisiich a lengesonges a cheral a dengki e bo pay rent. Me ng kired el osiik er sei kid el dechuul e sadoi. Le di mera el mo merael a cheral a, we're urban. Ke di mla mo er ngii a airtime, ke mla mo mechesang el omechar a airtime er kau. Additional cost er a living. Ng di, ke imagine omker er Oreor. E le ko program er a government er Oreor el uase ng kirem el mekedechor aika kid a dellomel, e kirem el ousers. Me ng kirem el melalem aika kid el napa, me ng sap mo kall er a blai. Le ng llechul Oreor. Ng diak a chad el mekiis el a turudii sel urban garden er ngii. Ng bai mesa klisichel el lmuut el mo. A kot e ng chetik me ng mekerang a bo kuruul er ngii. Ng di sel ta er a llei, e mla mo soal el lmuut, me tia mla mo kekerei. Me aika policy el dodengei el uase ng ngar er a chelsel a urban. Le ng diak el ketenged el mo meruul. Ng ngar er ngii el program, ng di ak mla mesuub er a ikel bebil er a meklou el beluu me a kora mekekerei el beluu. Sel rirellii el policy er sei kid el basio, e ng tuobed a deleuill a rengud. Le ng di kid el olengeseu er kid. I see. So imagine living in a place, imagine er Oreor. Ngera ikei kid el urban garden, me kom mo start el mesaod a napa, me a eggplant, me a nas. A nas. Me a okra me a beot a dolai, me sebechem el di nguu e ng di ngii el dubech. Di ngerchelem a Di sel deuil a rengul a chad el kiei er Oreor. Sei kid sel bo er ngii a deuil a rengum e sadoi, e ng klisichem. And it's called well-being. Well-being a kau a mesisiich me ng ngar er ngii a deuil a rengum. E mekiis el ngar sel klengar er kau. E kiei er sel basio el ngar er ngii a llechul me a policy er a chelsel. Ngera bebil er a omko er a omdasu e ng kora ungil? el ngar er ngii er a beluu er a Oreor el kora mo olengeseu er a rechad er a rolel a delengcheklir me a in terms er a kora sebeklel a delengcheklir a bek el sils el okiu a kabelment er a beluu er a Oreor. A mo er a Olbiil e mo mesa sei kid el kuk, sum ak mengai me ak mong, ng kede lomes a ikel sel climate er a chelsel sel Olbiil. Me ng diak bo kusaod a ua budget me a ngerang klel. A kede lotutii a minimum standard er a delengchokl. Me a program el line item budget el tmuu er a government er a Oreor. Me tirke el ngar er a chelsel a oltaut er ngii. Kede ngar er a system el uaisei. A ngar er a mong e te di mekiis a rongua er a Ngerong el uaisei, molamel. E ki ngomlii. Mekedechor er a bareboar er sei, e ki mekedechor. Ng diak a kede mo clean er a taoch er oingerang e mla mo osiik me a medal a taoch. Ng di chelechang kede ngar er a urban setting, kede ngar er a beluu el dois er a rechad, me a klengebard, me a rokui el tekoi a ngar er a chelsel tiang. Me ng kired el ousbech a legislations el mo implement. Nice. Kora lmuut el beot el tekoi, ng di ng meringel. Ng di ngak a oumerang el sensei el oureor el obengterir a ngii di el chad. Ng diak el sal klou a political agenda er ngak, le kmetitur, me ak omousubes, ng di ng ngar er ngii a political will, le ke understand el uasei ng ngera kedmekill er a ikel kuk di ngar, ikel blak ngar er ngii el mla mo 25 years. Ng kora di merael el mo diak a temed e Pearl, ng di kmedengei ikel bebil er a ureor el moruul. Ng kirem el mo e kom a dedu, e kom mei me kom smaod a ikel kmal meklou a belkul el ureor el moruul el kuk di non-profit organizations, e meruul el olengeseu er a delengchokl me a klengar er a rechad el ngar er a beluu me a lsekum ng di ungil e ki bo m-invite er kemiu el mei me kuk mesaod a bebil er a ikel meklou a ultutelel e kede dirk ulemuchel er tia el beches el kabelment er kid er a national me alta ng dirrek el sebechir. Uaisei. Oi, ngii a kuk a merekerek a aika kid el meklou el ureor el ki moruul, me ak mo subedterir tirke el kuk kim dak el oureor. E a ta er a kmal kirek el mengelechel er ngii e Sadoi a youth development. Aki oureor el obengterir, me ng kirel ngar er ngii a kmo ngera el mengelioch er tir. Sel dengar er a Merikel, e ngak me a Doctor Kitarong a omerous el uase, imagine a Oreor el ngar er ngii a youth center er ngii el kora YMCA. Ng di kudengei el uase kom medengei YMCA, ng di YMCA a ngar er a ikel urban setting, e sel obong er ngii ng gym, e ngar er ngii a rokui el services el subechir ngike el youth. Me ng somam el sei a ta er a kmal kumerous er ngii el uase ng ngar er a mo er ngii a revenue er a chelsel Oreor, me a lsekum ak mengilt e ng ngar er ngii a youth officer sel government er Oreor, and that's the exciting part er ngii. Imagine el sei kid el youth center el ngii di el chad a me tmuu el youth, me a klou el chad, e ke exercise, ke nguu a skill base er kau, e ke the place er kau er a ureor, kede mekerang. Ng di ngar er ngii sei kid el segue in el, me sel letobed e ng sel ngar er a sports, el ngar er a computer, el ngar er a, ng di ngar er ngii a lebo er ngii er a bek el sils, el to make it safe. I see. Youth, sel kmal, hashtag Better Life Oreor. Me a klou a competition er a osiik a ureor. Ng di ng kot el meringel a dosiik er a skilled el youth. Ngera kora uldesuem, o. Ng kan sebeched el nguu el college. Yes. Me a ungil tutau. Ungil tutau Pearl. Kmal mereng a sulem el mermang e mo sebechem el open el mo olengeseu er Oreor. Mo olengeseu er tia el beluu er Oreor, e ng kemam a dedaes. Me ng ak kmal di one el longtik el golgol er ngii el kau a sei, aika el rokui el molekoi a diak a belkul el om campaign, Ng kmal di mei me ke di mengedecheduch el, e aki orrenges, e di omes el uasei, aike el rokui el tekoi el kau a dmung a obo er a Olbiil, e ke mo remuul el ngosuir tia el beluu. Osisiu el taem e ng ak kmal mereng a sulem, le ng a klaodengei er kau a mera el chemolt le ng ke tirke el chad el dmung a tekoi, e mo kudmeklii. Ng diak mdung, e mdengchokl e mongiil el uasei tiang mo happen er oingerang. Osisiu el taem e ng diak a mesaik, ng di mo er kid el tia siukang er kid el ngar er a mong, e kede kaiuekeed e kauchad me kede uasei, mo er a blil a techang, me mo ng tir a ngerang, el mei me derellii odoim. Mo er a blil a techang, me mo tir a ngerang, e kede meruul er a ngerang, e diak a mo meruul, e kede kauchad. E osisiu el taem e ng dirrek el ungil e ng ua dolecholt er a bltikerreng, me a bo lebetok a ngera er kid, uasei mngai ka le ko tir a lebitang. Me ng meringel er kid a mo uaisei el uasei ng a rechad a mesaik, ng di lechub e ng te kede mlo smau er sei kid el klechad. Me ng obong e ke kmal mo ungil kudmokl a kirel environment er a beluu er Oreor, me aika el rokui el bulel Oreor er a rengar er a rekeblirir el meruul a sers el mei er a komi, el ngii a komi er a rechad er Oreor, el kmal kired el mo medengei el uasei, ngerang a koeas me kede merei, e ngerang a komi me ng mo er a blil a komi me ng mo beot er a Oreor a oltekau er tia el komi, state er Oreor. Ak kmal mereng a sulem me ke kmal mesaul, e ke mera el kora valuable el chad e kmal dimlak orreched el mei er tia el kabelment me dekedmeklii, e kmal mlo omeoud me ng kmal metemall a klou me a obokel a kmal mo meringel e blak a rengum el oureor el obengkel a Jason Nolan. Ke kmal mesaul e me ikung e diak msal mo betok el molekoi le te mo el mei aika el tekingem e kuk me tuobed el kmung. Me ikung. Ke mera el mesulang e Koler, e ke mera el mesulang el aika a dolekoi me a bo de betok el melekoi, e ng bai ungil e kede bai mo betok el chad el kuk mo er ngii a chimad er ngii me ng mekedmokl. Me ng kmal di ungil besul a ta er a chad a bo losaod e dekedmokl e sadoi. Le ng kired el betok el chad el kudmeklii. Me ke mera el mesaul er a ungil tekingem, me ng mera el ungil a renguk el ke medengelii sel Belau er a ngar er a mong. Me ke di imagine e Koler, me kemiu Lawrence, el uasei, sekum mo er ngii a urban garden. E ng diak a bo debuut el mo er sei kid el teleteled el uasei, tia napa, tia okra, le sadoi a meklou el beluu. El ngar er ngii ikei kid el kodo er tir el uasei a blue zones. Tirke el mesisiich a bedengir a chad el mo dart a rekrir. A ngar tir aika kid el teletael er a klengar. Te dolemii, e nguu el meskau, e kom share. Ng di ng ochotii el uasei sekum kede tomir, e ng mera el mo klou. Me a kumdasu e ng kired el kudmeklii el betok el chad. Sulang. Ng kora dikea temed el sebeched el nguu a last call. Yes. Ke me a ungil tutau Koler, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau. Ak kmal mereng a sulel ngilai el ngar er a, ngilai el ngar er tia el station. Kmal mesaul, aki mera el semeriar, e somam a ilechai kid el sers er a blai. Le ng dirrek el kmal mekngit a chetemam el ki ngar er eou, me a bao a di omaoch el me metengel me sel kim dal me a dellomel e ng diak a ungil. E dirrek el kmal a tane, me ak kmal oldubech er ngii, ngak a ta er a mo sengkio er ngii er chelecha el mera el mei el sengkio. E ng kmal soak a ilechai kid el program el loruul. Me ke kmal mesaul, a Dios a omekngeltengat er kau, le ke mla olechesek a uan el kirem. Me ika ke mesulang. A di ke mera el mesaul, e ke mera el mesaul el ouchais el uasei, e mo er kau a metacherbesul. E ngke kid a ikel lolang el uasei ng mekerang a doruul aika kid el urban garden, le ng ngar er ngii a metacherbesul er ngii. Ke mera el mesaul e me ak mera el mo blak a renguk el mo kudmokl aika kid el llechul a Koror State. Ak mengai. Sulang. Ng kora dikea temed e se de nguu a loureng. Ka lel check er ngii me a lsekum ng sebechel e te nguu el mo last call, e. Okay. Ng diak me dungkal. Ia, ng di kmal di ungil, di er kemiu. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Ungil tutau Sadoi, ungil tutau el candidate er kid. Kom sulang e. Tia kid a kuk di uldasu el kurrenges er kemiu el terung el kuk mo kora mengedecheduch me a kora di otobedii tia el mera ulaol me kede kora omes er ngii. E a mle kora beluu er Oreor. Di ua kemiu, Udelel Sadoi, kau me a candidate er kid. Me kede medengei a ikeikid el lolekoi el ngii a mera el tekoi, mera el kired el rullii el mo chimo el blai a ngar er ngii a kekerei el sers el ngar er a rebai el omtechei a ikeikid el ua iasai, me a lemo ua iasai me a ngerang. Engdi kede kuk mo er a Olbiil er a Oreor. Kede kakerous el kede, te ngar er ngii a remurt er a ikal rengedel a beluu er a Oreor, me a ngar er ngii a remurt er a Etelars, me se bo de mengilt el mo dengchokl e kede betok el dengchokl el omtechei a ikel beluu me a hang er a beluu er a Oreor me a Oreor er a Oreor. Ng dirrek el ungil a lsekum ke mo chang, e bai bo el uldesuiu, e merekong e besterir a kerchelid tirke el mo legislator er a ikal hang, besterir a homework er tir. El uasei bo er a ikel hang er kemiu, e merekong me mesa ikel ngii a needs el mo er a health, me a mo er a environment, e merekong e mengal, ak meskemiu a 1 week el homework me kom mo er a ikel hang er kemiu, e merekong me a ikeikid el priorities er a hang el kmal mei. E sel mengal mei er a bebul a teb er a Olbiil er a Oreor, e merekong kid a mo meduch el mo obo el rokui, e merekong e otaut. Mo lmuut er tir a kid el mo saod er ngii el ikel a sers er a rebai er a blai. Le ng diak el ngerang. A sel kumes e ng kede betok a uldesued sel bo er a bebul a tebel, e ng di beluu a mechitang. Me kede kora mo, me ak kora di nguu mo er sei kid el uasei, sel lsekum ke mo chang, e merekong mo te uasei, hale, kemiu el chad er a hang. Bo er a rekebelumiu e merekong menga list er a remechuodel me a rengalek me a ikel needs er a Maori er a hang er kau. E merekong e dengal mei, e merekong domes, e merekong de finalize, e merekong e dotaut, e deruul a llach, e derellii a Olbiil el uasei tirke el tobed er a hang, bo er ngii a ngerechelil el olab a ikeikid el needs er a hang er tir el mei er a bebul a tebel, e merekong kede mo dmak el rokui. E merekong e ikeikid a ua el bo el kora ngerecheled. Tirka kid el mo saod er ngii el ika el kmal klou a ultutelel. E sei kid a kumdasu e ng mo mereched a lmuut el tobed a llach. Kom sulang a techall e mechikang. Me mesoal e caller, tilecha a klou el uldasu. E a kumdasu e ng ngar er ngii a betok el omesuub el ngar er a chelsel Oreor, sebeched el odektak. A mo, a kumdasu a rokui el legislators a bo el dengchokl er tirke el mo mengilt, e Rengesau, e ng sebechel a tuobed a resolution er tir el mo meruul er ngii. Ng diak sal medengei a telengtengil, e ng di a rechad el rokui a bo el dengchokl er a tebel e they're very equal. Me ng, ak kora metitur el onger er tilecha el kerim e ngak a remurt el mo er a at large e diak el belkul el uasei, ak oungerachel er ngike el kuk ngar er a legislator er a Tngerongel. Me ng, a kumdasu e a dolechai aika kid el agenda, aika el political agenda er a bebul a tebel e Sadoi. E kede mo, e kede create er a political will. I see. Me ng kede mal locha el aika el uchul a kuldars a part er a ureor. Ngar er a ureor el kim mla mes el obengterir a rebebil er a chad el oureor. Me ng sebechel mo er ngii a political will. A omengiltak ak dirrek el mo part er a urerek a make sure ng ngar er ngii a political will er aika kid el ureor, aika el teblo el tekoi el urban health me a urban living a locha diak a chad el kot el ua er a Sadoi. E kom imagine el kmo ng kede nguu a hang er a Tngerongel. Ng ngar er ngii a 50 el blai er ngii. El lorael a legislator el mo er sel kmo uasei, tela er kemiu a sorir tia el garden el mei er a blai. A lsekum te kmo ng 40, ng 30, e omekong el kmal beot a moruul er a llach. Oi. E dirrek el osisiu el taem a uchul e ng kede propose el mo legislation, mo part er a standard er a living, urban living, me ng diak doker. Me a taem e ng kired el obechii sel health protection, di ua dobechii sel environmental protection el mo er ngike el ngikel. I see. Me ng kired el obechii sel policy el mo er a health protection. Me ng kired el otutii. I see. Diak dorim er a chad, ng di a kumdasu e ng diak a bo er ngii a policy e ng kirel llach me kede oltirakl er ngii. So me ng llach er a chelsel Oreor a mo seat belt, e ng kirem el seat belt. So me ng kirem el table garden, le ng llach, e ng kirem el table garden. I see. A kumdasu e kede kired el meltii a klisiched el mo, me sel lomengelioch er kid. El mer kid. Practice kindness to ourselves. E nguu el miteklii, nguu el subechii er a ikel mo tekoi er a llach e ng mo implemented, e le ng kid a sebeched. I see. Sebeched. E ng kired el practice kindness. Hashtag Better Life Oreor. Ng diak me mdu kora ulebongel el tekingem el mer a rechad el sengkio er Oreor, me er a bo dongesimer. Me ng mermang a merek tia el talk show, e sulang e Sadoi, e ak kora kmal metitur el campaign, le ng ketengek, me ng ak di soak el uase msikii sel deuil a rengum. El uase ngera deuil a rengum e ke kiei er Oreor. Me a lak msengkio er Oreor, ngera deuil a rengum e kiei er Oreor. Msbedii ngike el chad el sengkio er Oreor. Le ng a Oreor a ngii el rokui a ngar er a chelsel. A ungil me a mekngit, me a chelebuul, me a itet, me a seked, me a ngii el secher, me a mesisiich a bedengir, me ng ngar er ngii, me ng kired el kaingeseu, e oldubech a ikel uldasu el mo sebechel kudmeklii a health er kid. E ngoikid el mo orbab, me ng sebeched el ngar er a chelsel a pristine paradise, e kiei el mesisiich a bedenged. Me ng ak olengit er a techall. Ak kmal di olengit er a techall el omes el uase ng mekerang a bo dosaod a urban planning and development er a chelsel Oreor. E ak kmal olengit er a remilengiis a Ido, me a remekiklou el chad, el uase mkengei er ngak, me dosiik a beches el duch, le kede mo kiei er a klengebard er a chelsel Oreor. Me a seked, me a kerruul, me a chelebuul, a di ta el merael. Me ng kired el osiik el uase ng mekerang a dekiei er a chelsel Oreor el mesisiich a bedenged, e doubeluu er a Oreor. Kom kmal mesaul e ngak a Pearl Marumoto, Sayuri, e ak ngalek er a Tngerongel, e kmal betik a renguk er a chelsel Oreor me msengkio er ngak, hashtag Better Life Oreor. Kom kmal mesaul and have a good day.